gozo que yo siento en mi alma, solo Cristo me lo pudo dar. Este gozo que yo siento en mi alma, solo Cristo me lo pudo dar. Solo Cristo me lo pudo dar y solo Cristo me lo puede dar. Este gozo que yo siento en mi alma, solo Cristo me lo puede dar. Pero qué felicidad, ay, pero qué felicidad, cantando todos en coro a nuestro Padre Celestial. Pero qué felicidad, ay, pero qué felicidad, cantando todos en coro a nuestro Padre Celestial. Este gozo que yo siento en mi alma, solo Cristo me lo puede dar. Este gozo que yo siento en mi alma, solo Cristo me lo puede dar. Solo Cristo me lo puede dar y solo Cristo me lo puede dar. Este gozo que yo siento en mi alma, cantando todos en coro a nuestro Padre Celestial. Pero qué felicidad, ay, pero qué felicidad, cantando todos en coro a nuestro Padre Celestial. Yo no sé a lo que tú has venido, pero yo vine a alabar a Dios. Yo no sé a lo que tú has venido, pero yo vine a alabar a Dios. Yo vine a alabar a Dios. Yo vine a alabar a Dios. Dile al que tienen más cerca, dile. Yo no sé a lo que tú has venido, pero yo vine a alabar a Dios. Yo no sé a lo que tú has venido, pero yo vine a alabar a Dios. Dile, yo vine a alabar a Dios. Yo vine a alabar a Dios. Un grito de júbilo. En el cielo se oye lo que en la tierra se canta. Por eso vamos a cantarle a Dios con toda nuestra alma, con todo el corazón. Hay gente que dice, yo no canto porque canto feo. No, a Dios le interesa que le cantes. No importa, tú cántale. ¿Qué dice? En el cielo se oye y en la tierra se canta. En el cielo se oye y en la tierra se canta. Vamos todos a alabar al Señor con panderos y guitarras. Vamos todos a alabar al Señor con panderos y guitarras. Cristo me dijo que luchara otra vez, que luchara otra vez, que luchara otra vez. Cristo me dijo que luchara otra vez, que luchara otra vez, que luchara otra vez. Que no me desesperara, sino que tuviera fe. Que no me desesperara, sino que tuviera fe. Y yo le estoy alabando, y yo le estoy alabando. A nosotros no, Señor, a ti es quien te toca. A nosotros no, Señor, a ti es quien te toca. Yo cantaré lo que pongas en mi boca. Yo cantaré lo que pongas en mi boca. Lo que pongas en mi boca. Así es que se alaba a Dios. Así es que se alaba a Dios. Con mucha alegría todos, con mucha alegría todos, con mucha alegría todos. Así es que se alaba a Dios. Salúdense hermanos todos, salúdense hermanos todos, salúdense hermanos todos. Así es que se alaba a Dios. Levante las manos todos, levante las manos todos, levante las manos todos. Así es que se alaba a Dios. Levanta las manos, arriba las manos. Y esto no es un asalto. Es que estamos alabando al Rey de Reyes y Señor de Señores, que se llama Jesucristo. Oiga, merengue, y dice: y era una escalera la que Jacob veía, y era una escalera la que Jacob veía. Ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían. Y era una escalera la que Jacob veía, y era una escalera la que Jacob veía.
ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, la que Jacob veía, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, la que Jacob veía. Así es. Y seguimos. ¿Qué dice? Luchó Jacob con el ángel de Dios, luchó Jacob con el ángel de Dios, en su lucha le decía, en su lucha le decía, luchó Jacob con el ángel de Dios, luchó Jacob con el ángel de Dios, en su lucha le decía, en su lucha le decía, si no me bendices, que si no me bendices, si no me bendices, si no me bendices, que si no me bendices, si no me bendices, que si no me bendices, si no me bendices, no te vas. Está bien, no te preocupes. Pero gracias. No se cansaré. Ok, vamos a ver quién danza más bonito. A ver quién danza. Saúl mató a 1000 y David a sus 10,000. Un grito de júbilo. David alzaba en la presencia del Señor y el pueblo se regocijaba. David alzaba en la presencia del Señor y el pueblo se regocijaba. ¿Y por qué? Porque David andaba conforme al corazón de Dios. Porque David andaba conforme al corazón de Dios. David peleó contra el oso y el león y el pueblo se regocijaba. David peleó contra el oso y el león y el pueblo se regocijaba. ¿Y por qué? Porque David andaba conforme al corazón de Dios. Porque David andaba conforme al corazón de Dios. A ver, jóvenes, muévanse, ustedes están nuevos, a ver. ¿Qué dice? En la presencia del Señor y el pueblo se regocijaba. David danzaba en la presencia del Señor y el pueblo se regocijaba. Porque David andaba conforme al corazón de Dios. Porque David andaba conforme al corazón de Dios. Mi hermano, mi hermana, te tengo una super noticia. El poderoso de Israel está aquí. El poderoso de Israel, el poderoso de Israel. Su voz se oirá, nadie lo detendrá.